Toklang aputhak usuka kachesong. Kohora Klirdap Karbi Society Committee atum pen Karbi Sengkan Kimi ketalon ponji aphan birta kepangdakpon. Vothatlangso PWD a-counter mechodet. Kardom, Birta Live pen neli birta thanbangpi Sami Suhena Timungpi, non birta angton pen arjupanik tha. Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo thanbang kaduri thepi. Lasi prapjin pen thanbang anghoi papleng pon serak nangji. Higher Secondary School do-an along ta Science Stream bipon vek nangji. Lapen Venture School pen college thanbang atum aphan chiklo bainong pipon serak nangpo pu akemang padoponsi USUKA Diphu Regional Committee pen pini Diphu rongsopi along kedo Ru Semson Sing Ingti Memorial Park along ghonta isi kachesong padopon. USUKA long live, Students Unity long live, BJP go back, Richard Tokbi go back kehang teramsi sining longle palinglang hir pen kachesong par-om pluklo. Assam Governor Professor Jagdish Mukhi aphan kepanong pon pinpur alo ke Karbi Anglong Deputy Commissioner arideng pajirpon. Pherangke athengno USUKA tiripi amaiphu Bibison Teron pen kaningje pon ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arlo thanbang kaduri thepik. Bangso aputhak klardak alam kachini ponji aphan pura USUKA asong pen Inspector of School asai hem along RTI alok jokponlo. High School pen Higher Secondary School angdeng an 593 thanbang vacancy do pusi RTI report along klangponlo. Primary Education Department along ke 172 thanbang anghoi vacancy do pusi RTI report along klangponlo. Lasi thanbang anghoi prapjin pen papleng pon nangpo. Higher Secondary School angdeng along Science Stream kavedet pen Science kecharli aning kehang ariso ejang atum sai jokje Karbi Anglong pen angtan dam nongkok titi. Lasi Higher Secondary School do-an along ta prapjin pen Science Stream bipon vek nangpo. Venture School lapen college thanbang atum chiklo bainong kelongle chiklo jon kep plengtanglo. Laso ajok thanbang atum school lapen college ahem an pale dam pen lo kethan damji aphan sungpiklo. Phaikuni phli 2022 arni methang asai hem along pherangke amei phaponsi Phaikuni achiklo angbong thanbang atum aphan chiklo bainong piponpo pusi KAAC Education EM Richard Tokbi pen pangdakponlo. Sita Arkoi 2023 achiklo nanglerok aphi ta KAAC pen thanbang atum aphan chiklo bainong piponpedetsi pangsamrilo. Karbi Anglong asangti arlong jorlap aphi ta KAAC pen thanbang atum aphan chiklo bainong kipi thekthedet alam ke rat thekprong. BJP atum quality education aputhak ardi pipe puke Karbi Anglong arat chini pamelo. Kevangji lang arni toklang aputhak sonthom kemang KAAC pen pachunpon serakre pulote USUKA asong pen sodak kachesong padopon nangkokpo. Kachesongpon ahut soluk sodak dokok pulote KAAC atumsi adai che-en nangji pusi USUKA tiripi amei amaiphu Bibison Teron pen pangdakponthu. News Desk Report, Birta Live. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo primary pen higher secondary school angdeng an thanbang akadure thepik. Thanbang akadure kethepik ajok lo kethan akesung dokoklo. Laso ajok quality education abang kavedetlo. Lason thaksi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlo high secondary along tin along an science stream ave. Si prapjin pen science stream bipon vek nangji. Lapen apar tame Venture School lapen college thanbang atum chiklo jon keplo, chiklo bainong kelongle. Laso ajok la thanbang atum ta school hem an pale dam pen lo kethan aphan akesung dokoklo. Lasi labangso sonthom akemang padoponsi pini nelitum USUKA Diphu Regional Committee pen patirpiponsi Diphu rongsopi along kedo Ru Semson Sing Ingti amir biri along ghonta isi labangso dharna kachesong padoponlo. Lapen labangso kachesongpon pen aphi nelitum ahin pen Assam a-Governor man kedo Professor Jagdish Mukhi aphan nelitum ahin pen DC aphan, Governor aphan kepanongpon pinpur alo DC arideng nelitum ahin pen pajirponpo. Athe Karbi Anglong arlo nelitum isi bangso primary pen high secondary school an thanbang anghoi ko-ansi vacancies doma bangso aphuthak klardak alam kachiniponji aphan nelitum asong ahin pen Inspector of School mate IAS along nelitum RTI lo joklo. RTI lo jokdet pen abangke hadak abang nelitum isi report kelong abang lalo je primary, high school pen high secondary school angdeng an 593 post non ta vacant lang. Lapen apar ta primary along abangke pine 172 post non ta vacant lang. Lasi laso pen langdam pulo tangte dak abangke thanbang akadure thepik. Thanbang akadure ajok penang school along abangke non abangke single teacher lasonsi ilitum thekdam long. Pit kedamtang apor ahut nelitum asong ahin pen prekjam school along kahumri padamlo. Halabangso kahumri dam kethekdam long abangke penang bangso single teacher kedokok pen ajok lo kethan tame penang akesung dokoklo. Lason thaksi Karbi Anglong arlo penang ariso ejang atum arlo high secondary along science stream kavedet pen angtan si kecharli dam nangkok ti laso ajok penang akasiksak dokoklo. Lasi prapjin pen labangso primary lapen higher secondary school angdeng an prapjin pen master mate thanbang anghoi pekponvek nangji lapen apar tame science stream prapjin pen Karbi Anglong higher secondary school do-an along tame prapjin pen science stream biponvek nangji. Lapen apar ta venture school lapen college athanbang atum chiklo bainong kelongle chiklo 10 plengtanglo. Chiklo 10 chiklo bainong kelongledet pen ajok lo thanbang atum school mate college an pali damsi lo kethan abang kesung rokolo. Kedamtang apor hur Phaikuni 4, 2022 arni Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen methang asai henlo pherangke amei ponsi, biponsi, Phaikuni mate November achiklo angbong chiklo bainong piponvekpo pusi alangli pangdakponlo. Sitame pini Arkoi achiklo nanglerok, 2023 achiklo nanglerok pi tame Richard Tokbi akehai pen abangke pini arni ta labangso venture school, college lapen thanbang atum aphan chiklo bainong kepiponji aphan alang pen sai thang nara sai kedeng theklongdetlo. Lasi BJP atum kipu alangtum kipu je sabka saath sabka vikas, quality education, poriborton pu labangke rat aphan kapachopai, rat aphan kachongthui. Lapen apar ta ilitum kadokave theklong pronglo. Karbi Anglong arlong sangti jor-er aphi tame thanbang atum aphan chiklo bainong pijak abangke BJP atum abangke rat aphan kachongthui, rat aphan kachopai, puke pini Karbi Anglong rat aphan chini pamelo. Lasi labangso BJP sorkar atum abangke rat aphan chongthui sarpo pu abangke pini Karbi Anglong rat abangke chini pamelo. Lasi nelitum kipu prapjin pen jongsi la son thom akemang jongsi prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum sana sai dengponpe kevangji lang arni ingtangrak pen kachesong ponpi, kachesong pon suluk dodak sodak dokok pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari kedengdunsi adai chenai. Go back! Go back! Go back! USUKA long live! Long live! Long live! Richard Tokbi go back! Go back! Go back! Richard Tokbi go back! Go back! Go back! BJP go back! Go back! Go back! USUKA long live! Long live! Long live! USUKA long Lakha 26 Duar Bagori constituency keparlo Kaziranga Kohora Cleared Up Karbi Society atum pen chepatirpi ponsi non kevangji Thangthang niphai 1 lapen 2 an Karbi sengkan kimi kechalon ponji aphan Kohora Cleared Up Karbi Society atum pen sikdang ponbomlo. Lapen ason ason kechepate pon sita pado ponji. Lapen chopha pon Karbi artist Chingvai Tisso lapen Arak Folk Fusion Band atum aphansi Kohora Cleared Up Karbi Society atum pen manpeng alohi chopha pon tanglo pusi pherangke atum athengno nangpachinidun. Lapen Kohora Kaziranga apirthe along ke kaprek kaprek state a-country penta kaike kejui kelang vangpik. Lasi Kohora Cleared Up Karbi Society atum pen kebi pon Karbi sengkan kimi katalon ponji along ongdung armu nangchetongdun pen ardi nangpidun vektha pusi Duar Bagori constituency pen chenglok East West Dima Hasao, Sonitpur, Biswanath a-Karbi do-an atum ta Kaziranga Kohora Cleared Up Karbi Society maiphu Harlongbi Phangcho atum pen solangdo a-Karbi arat aphan chiningri pon. Hanboka pen Birta Live pherangke Robinson Killing report. Tangte la nanglitum la pani ni along alohi kachopha pon ason do-ik ma? Oh, do-ikji. Nelitum la non chingvai-ik bomlo. Nelitum la alohi abangke alohi sarpo lapen manpeng alohi la kadokave ta pha pon-ikji. Lapen nelitum program kedeng pon la tarik 1 arni abangke nelitum la heri nelitum local non ako ke la-an pathe thekthedet pusi local atum angbong la nelitum Karbi atum kisuman sports do, sports mane khela le he, kepathu, la arleng do kepathu amukha abang chepate ponpo lapen ajo abangke lunkan chepate dopo. Lapen puthot arni abang ako la Karbi ilitum ajutang jubat along kekan ason amung do-an amukha abang nelitum display hisap si nelitum non heri perform abang dopo. Lapen kachopha pon alunsepi lunsepo doji. Nelitum non ako kehang pon ke, non ako kehang pon mane pathik-ik alo, je Chingvai Tisso lapen Arak Band, Arak Fusion Band. La lun barim pen, ate ot pen alun. Lasi kadokave aphan ta pha-iklo nangtum aphan. Kardom. Nangli men chethan-ik tha? Oh, neli men ke Binison Ingti. Oh, ana. Rap maiphu lo neli. Kardom. Kardom. Tangte la nanglitum la pani ni along alohi kachopha pon ason do-ik ma? Oh, do-ikji. Nelitum la non chingvai-ik bomlo. Nelitum la alohi abangke alohi sarpo lapen manpeng alohi la kadokave ta pha pon-ikji. Lapen nelitum program kedeng pon la tarik 1 arni abangke ilitum la heri ilitum local non ako ke la-an pathe thekthedet pusi local atum angbong la ilitum Karbi atum kisuman sports do, sport mane khela le he, kepathu, la arleng do kepathu amukha abang chepate ponpo lapen ajo abangke lunkan chepate dopo. Lapen puthot arni abang ako la Karbi ilitum ajutang jubat along kekan ason amung do-an, amukha abang nelitum display hisap si nelitum non heri perform abang dopo, lapen kachopha pon alunsepi lunsepo doji. Nelitum non ako kehang pon ke, non ako kehang pon mane pathik-ik alo, je Chingbai Tisso lapen Arak Band, Arak Fusion Band. La lun barim pen, ate-ot pen alun. Lasi kadokave aphan ta pha-iklo nangtum aphan. Kardom. Nangli men chethan tha? Oh, neli men ke Binison Ingti. Oh, ana. Rap meiphu lo neli. Tove ajo jirlo, porphai isi ra chitim malom, Anand Rongphar a-counter me chodet. Hem me kecho ahemphu amen lake Anand Rongphar, alangli Rongbinong lake Satgaon, Rongkuroi. Vothatlangso PWD department alongsi fourth grade chokomar klemdunbom pusi dak quarter dokok puta nangchethandun. Labangso hem me kecho along penang an ahormu kanohokdun dolo. Lapen non kevangji KYF along kejordunji pu kirim kibitang ahormu anta me chopon-iklaplo puta ahem asor pen than nangpachinidun. Anand Rongphar amat sitame gas cylinder kepajokdunji pu ajok pen kedam bor-i pen ari haihui sitame amek angselo. Lapen non amat alangli se kachelangdamji aphan pura Vothatlangso medical ansi chelangdambom pusi nangpachinidun. Vothatlangso pen Birta Live apherangke Rajiv Hanse report. Ako kopuson pensi labangso ahem me kecho longpoplo? Ajo jirlo bai isi ra chitim amat mek jangkreplo, thek-un-edetlo. Amat koson pen tong me kecholo ne methang mata chinidetlo. Mane paghor arlo pine me kepakar kang lason do ma? Paghor arlo abangke me kapakar tang abang ave, gas use bom mati. Gas lapu bon cheklo lapu. Pen nanglitum chechini pen kosonsi laso ame kethur longpoplo? Me kethur longpop athe mane ajo mek jangkreplo, chechinidetlo. Koson pen tong me kevang pen, koson tong me kechodetlo ne labang e thek-un-edetlo. Ne gas on kang-ang lason. Mane gas abangke pine kitchen along kitun kedang jongsi tang-etlo pute gas ke bon chek tilo kaita. Te ante tove abangke labangso me kechopon along kopipi ahormu si nahokdun-iklo nanglitum? Kanohok abang adu-ulo. Itum matheklonglo, pine fridge tho, ting dam ichi-etlo, lapen la kitchen along kitun abostu anta me chodun-etlo. Lapen la festival along hoton abang ta 90 ne 100 ne abostu abang chodetlo, hoton beleng hekrum anta. Tangte nanglitum jongjong kematha pen mane lason tong nangkeklem pu lason kematha do nanglitum? Kematha abang lason abang mathathe he. Mane lahoi abang matha damde. Ante la along kopipi si me kechopon long-iklo? Kechopon long ke gas ta pumphli abangke hingno-daklo. Anke kitchen abostu, kitchen kedang abostu ta hingno-etlo. Fridge ta hingno-daklo. Anke ahem almari anton cho-etlo jo, dining table ta cho-etlo. Chair ta tangka cho-etlo. Me kereng lason me kechopon long ta do-ik ma? Lahoi abang ave. Apor abang ko-an ik ha? Apor abangke 1:30 lason malomlo. Tangte kosonlo la pamep do nangli methang jongjong tong kethur plutlo ma ma? Methang jongjong pu abang kali. Thana dak OC atum anta dolo, lapen ta nangcherapdunlo, lapen dak itum department asor, dak voter dorapet atum ta nangcherapdunlo, lapen lang kedung lahui lapen pensi kapemepdunlo. Ante la nangli ari amek hauhi abang tove kerapdun pen tong phulo ma, ma prang tong? Neli ri abangke lapulo, juntu la gas abangke mane kephlokpo kevarpo. Lapulo he, gas abang ini ke bon chek he. Gas abang bon cheklo, lapen gas jongsi bon bepo asonte ansoselo. Sitame gas abang bon chek apotsi tove abangke pinson te laso hem anta cholappo. Pu alam le he, gas laso gas abang kevardunji aphan bor-ilo, amat me abang nanglek-o. Pini abirta lapu-an si ingtonpon-iklo, lang-ikbomtha Birta Live.